Ӏаишате пайхамар аьлла долуш долу дош тоьар ма дара: «ХӀай Ӏаишат, зуда ялийначу метте тхо даханера», аьлча, шайца самукъадаккха хӀума яхьарий аша, элира аьлла-кх пайхамар. Ансараш самукъадалар дезаш бу аьлла. И бохург ду, жиргӀа яхьарий аша шайца, мукъам бан шайца эшарлакх зуда йигарий аша, ансараш деза хьуна и санна долуш долу хӀума, и дан дезаш ма хиллера аша аьлла-кх пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ХӀан, и хьарам хилча пайхамар муха эр дара? Самукъадолу хӀума дихьарий аша шайца. Хьарам долуш долчу агӀор ма ца боху цо, тӀаккха и жиргӀа тоьхча а, цигахь мукъам аьлча а, эшар аьлча а, адамийн цунах самукъадолу дера, и дан дезаш ма хиллера аша аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Мадинат хьан чу вогӀу заман чохь цигахьа пайхамарца ийман диллинарш а бу, ийман диллаза дерш а бу, жуьгти а бу, эрмалой а бу, кхидолуш долу, хӀокху дуьненна мел долуш долу разный адамаш ду-кх Мадинатехь Ӏаш. Шай-шай тхойнаш тӀе хьала а бевлла, цхьаберш пайхамарна дуьхьал а бахана, цигахь пайхамар хьеста а веш, назма аьлла-кх цара. Массара а ла а дугӀуш, жиргӀа а тухуш, долчун самукъа а долуш, долчо, тухучо мохь а тухуш: «طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع، أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت نورت المدينة، مرحبا يا خير الداع», бохуш, назма а олуш, жиргӀа а тухуш, самукъадалар гуча а даьккхина бахана-кх пайхамарна дуьхьал уьш. Цхьаберш шай-шай тхойнаш тӀе охьа а хойшина, жиргӀанаш а етташ, тӀаккха шайн самукъадалар гучудаьккхина, пайхамар ма ца аьлла цигахь: «Эй, собар де, мегар дац. ХӀара хьарам дерг ду аша лелош дерг. Ша верг а вала охьавижа веза хӀинца», ма ца аьлла пайхамар. Самукъа а ца долуш, эшийла а ца дугӀуш, жиргӀа а ца тухуш, пондар а ца локхуш, халгӀа а ца волуш. Уггар чӀогӀа ша висинчу меттигехьа, уггар чӀогӀа и дезаш верг, и лелош верг хуьлу-кх нахана и хьарам деш ара а волий. ХӀу, мегар дац, хьан яхь музыка ладоьгӀу хьуна, хьеравелла яра, велла яра, дакъазвелла яра, жоьжахати ваха яра. ХалгӀавелла хьуна, соьх дӀаделла хӀокхунна эхартах дог дила хӀунда? Ӏизз ибн Ӏабдуссалам аьлла воккха имам, имамул Ӏулама, султӀанул Ӏулама олу шен цӀе а йолуш, Ӏеламнех паччахь аьлла шена цӀе тиллина воккха Ӏелам саг хилла ву-кх Ӏизз ибн Ӏабдуссалам. Цхьадолуш долу шен самукъа долуш долу хӀума шена хезча, хьала а эккхий, халгӀаволура иза аьлла-кх. Оццул чӀогӀа самукъа долий. ХӀунда аьлча адам ма ду иза. Адам ду иза. Адам Дала иштта кхоьллина ду хьан кхуллушехь. Дала адамаш вай маликаш кхолла дезаш хиллехьа, Дала маликаш кхуллур ма дара вай. Стигалахь лелаш хир дара вай, юуш хир дацара вай, молуш хир дацара вай, зударий балуш хир дацара. Ахьа зуда ялийча, хьан самукъа ца даьлча, доьзалхо дуьнен чу хьан самукъа, зуда яли ахьа ва аьлла гӀайгӀане хьо хила везаш хилча, дуьнен чу доьзалхо вела, юха а хьо гӀайгӀане хила везаш хилча, кӀант зуда яли, юха а хьо гӀайгӀане хила везаш хилча, йоӀ маре гӀа, юха а хьо гӀайгӀане, гӀайгӀий бай, хьан хӀумма хила дезаш ца хилча, Дала кхолла а хӀунда кхуллу тӀа адам? Хьанал долчун царний самукъа а дала, шен парзаш кхочушде, элчан суннаташ леладе, ша шуна хьанал дина долуш долчу хӀуманна царний самукъа а дала, цунах са а къерло, амма ша хьарам динчух лара а ло аьлла, Дала кхоьллина ма ду адам. Цундела Дала хьанал дина долуш долу хӀума, и хьарам ду баха мегар дац, и бохуш болчара, эшар локхуш валахь и стаг, мукъам олуш и стаг валахь, музыкальный инструменташ царний болх беш и стаг валахьа, Дала цунна елла говзалла ю-кх иза. И шена Дала елла йолуш йолу говзалла цо хьарам некъа тӀе ца яьккхичарна хьанал ду цунна иза, мегаш а ду цунна иза. Цхьа а хьарам а дац иза. Амма Дала и шена елла йолуш йолу говзалла, конечно, муьлххачо а яхьа а яхьна, и хьарам некъа тӀе даьккхича, я хьарам хӀума цо оцу шена елла йолчу говзалла царна лелча, Дала хоттур ду цунна шеко йоцуш. Я нах и тилуш валахь, бакъонах дӀахьовзуш валахь, цхьаболуш болу нах хуьлу-кх лерга чу, тӀаккха цхьа хӀуманаш а юхкий, цхьа а хьан дуьйцург хӀун ду ца хууш, дӀадуьйцу, дов, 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 бохуш, тӀаккха жӀов ецна, тяжёлый рок олу цунах, хӀун олу цунах, цхьа а маьӀна а доцуш, тӀаккха коьрта чу жӀов ецна йолуш йолуш, и музыка ма яц вай бохуш ерг. Оцунах цхьа а маьӀна дац, цо хьан я дуьненан тӀе хьан хьекъал дохуьйтуш, я яхь хьан самайоккхуш, я къонахалла юьйцуш, я яхь юьйцуш, я хаза гӀиллакхаш дуьйцуш хӀума а дац. Хьуна цара хӀун дуьйцу а ца хаьа, муьлхачу маттахь ю ца хаьа, гӀогӀа яр доцург. И санна дерг дац дера бусалба стаг царний там болуш. Амма хьуна дуьйцуш дерг хӀун ду а хууш, шен маьӀна а долуш, цо хьан хаза гӀиллакх сама а доккхуш, тӀаккха хьо адам дуйла а хоуьйтуш, хьайн ламаз хан хилча, хьайн ламаз дан дезал а хоуьйтуш, хьарам-хьанал айхьа къастадан дезал а хоуьйтуш, хьайн сема хилла долуш долчу нийса хьекъалехьа хьо виса а вуьтуш долуш долу хӀума, Дала а, пайхамара а, Делан салам хуьлда цунна, хьанал дина-кх. Пайхамара шен хьадисехь муха аьлла: «الشعر كلام حسنه حسن وقبيحه قبيح», аьлла. Назм хӀун ю? Я олуш йолу байт хӀун ю? Къамел ду иза, аьлла пайхамара. Къамел. Это разговор. Цунах хаза дерг хаза а ду, ирча дерг ирча а ду, аьлла. Эшар ю-кх иза къамел. Ахь хаза дерг дуьйцуш и эшар елахь, хаза ю иза, ирча дерг дуьйцуш елахьа, ирча а ю-кх иза. Цундела ирчий, хазаллий стенца къастадан дезаш ду вай? Хазал ирча хилар, эшар хаза хилар, ирча хилар. ШарӀацани, бусалба динцани къастадан дезаш ду-кх, ирча хӀуманаш дуьйцуш хилча, муьлххачунна ма хаьа вайна, тӀаккха муьлххачу маттахь и дуьйцуш хилча, пхьар мотт цу юкъехь лебеш балахь, Ӏеса хӀуманаш цу юкъехь леле, тӀаккха дуьйцуш далахь, хьарам долуш долу хьуна хазар я хьуна хьажар хьарам долуш долу хӀуманаш цу юкъехь хьехадеш далахь, къамелцани и тайпа къамел дар а ду хьарам, эшар лакхара хӀунда дуьйцу ахь? Хьажар а ду-кх хьарам. Амма цу юкъехь дуьйцуш дерг хьанал дерг далахь, хьанал долуш долу хӀума ша шен дегӀаца алар а хьарам дац, хьанал долуш долчу хӀуманийн шен лергашцани ладогӀар а хьарам дац, цунах йолуш йолу, тӀаккха расклад имам ГӀазаличо дийцинарг. Кхин йолуш йолу вай хьавасу ал-хамса олу цареха, тӀаккха адамийн дегӀахь йолуш йолу пхи чувство санна, оцу пхеа чувствонах цхьаъ ю аьлла-кх имам ГӀазаличо ладогӀар а. Хьажар хьарам долчуьнга ладогӀар хьарам ду. Хьажар хьарам долуш долчу хӀумане ладогӀар хьарам ду. Хьажар хьанал долуш долчу хӀумане ладогӀар хьанал ду-кх. Цундела вай кхидолуш долу дарсашкахьа хӀокху дарсе, тӀаккха оьрсийн матте аьлча, хӀокху темане а вай кхин юхадоьрзур доцу дера, тахана вай дӀаерзор йолу дера, цундела дийца вай иза, вайна хаа дезаш дерг хӀун ду аьлча, назма хуьлу иза, олуш хилла болу макъам хуьлу иза, олуш хилла долу илли хуьлу иза, локхуш хилла йолу эшар хуьлу иза, музыкальный инструментцани локхуш хуьлу иза, шарӀера ламазах, молла кхайкхарх, Къуръанах, Ӏосалле вай оза а ца деш, шена юкъехь дуьйцуш дерг хьанал дерг а долуш, хаза гӀиллакх а долуш, кхин дерг а долуш, дуьйцуш долуш долу хӀума, и ша дерриге хьанал ду вайна, цу юкъехь вай хьарам даре озуш долу хӀума далахь, хьарам дерг дуьйцуш далахь, хьарам дерг вайна хозуьйтуш далахь, я хьарам долчуьнга вай озуш и далахьа, тӀаккха Дала а, пайхамара а хьарам ца дича йиш яц иза, тӀаккха хьарам ду иза. Цундела оцунах болуш болу кхетам а нийса хила беза вай, цунах болуш болу бух а, хьадисаш дерг а, Ӏеламнаха цу хьокъехь хӀинца имам ГӀазали воцург а, и иштта вай ма-дийццара, и хьанал дерг, и хьанал хилар дийцинарш имам Мавриди а ву шуна, Ибн Ӏабдул-Барр а ву шуна, ал-имам Абу Бакр ибн Ӏараби ал-Малики а ву шуна, Ибн Хьазм ву шуна, ал-имам Мухьасиби а ву шуна, тӀаккха Абул-Хьафс ал-Найсабури а ву шуна, Ӏабдул-ГӀани Набулси боху Шемара хилла воккха Ӏеламстаг, иза а ву шуна, имам Ибнул Баттал ву шуна, Нахьлави а ву шуна, Сираж а ву шуна, и санна болуш болу умматехьа, церан цӀе яьккхича тоьаш болуш болу Ӏеламнаха аьлларг а, хӀинца хӀокху дарсашкахьа вай массара а дийцинарг а ду, цара охьабиллина болуш болу бух иза а бу. Цундела оцу хӀуманах нийса кхетам а болуша, бусалба динехьа нийса кхетам болуша даха а, дӀадаха а Дала пурба лойла вайна, Ша реза волчу тӀехь нисдойла вай. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи.